Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2022 September 1 2 ya shani lu da ai shiga ni hpe ngai Shi Tangbau Nu kaw na tang madun sa wa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Marang a majaw Namhkam Mawmwi mare hta nai mam si maw si mai ni yawng hten yen mat ai lam, Kut Hkai kaw ramma hte ningbaw ningla sharin hpawng hpe Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ramma dap ni woi awn hpaw sharin nga ai lam hte kaga buga shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Namhkam Mawmwi ginra ni hta du hkra law daw Marang a majaw, mare masha ni hkrai ja ai nai mam si maw si mai ni yawng ngu na hten mat ai re lam, mare masha ni kaw na chye lu ai. Ya ten hta mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, lam shagu hta ginchyum chyat nga ai sha n-ga, gun rai manu ni mung lani hte lani rawt wa ai rai nna, grai yak hkak dut dan nga ai ten hta, Marang htu sawng ai a majaw, mam yi si maw si mai ni hten yen mat ai a majaw, mare masha ni shat lu sha grai yak hkak wa ai hpe myit tsang nga ma ai re. Dai ning gaw Marang htu shadang law ai rai nna, mam hpun nkau ni hten yen mat, nkau ni gaw shingtai sha jahten kau ai majaw, mam yi hpe madung galaw sha nna kam bau nga ai ni a matu, dai ning gaw myit mada shara n nga ai masa de du nga ai re mung tsun ai. Ya ten hta N-gu buri mi kaw Myen gumhpraw kyat 75 jan jaw nna mari sha nga ai ten hta, mam yi mung hten yen mat ai a majaw, shawoi shaning na zawn man pru shadang n nga, law malawng gaw sum machyi mat sai re hte, dinghku kata shat lu sha a matu grau nna yak hkak dut dan wa mai ai lam matut tsun ai hpe shi saw Amun tang madun da ai. Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ramma dap ni woi awn ai hte ramma sharin hpawng hpe Sam mung Wunpawng laili laika hpung ginjaw Kut Hkai kaw August 29 ya shani kaw nna September 1 3 ya shani du hkra galaw ai re lam chye lu ai. Ramma sharin hpawng lamang hta ramma hte ningbaw ningla, ramma hte sut masa ngu ai ga baw lahkawng hpe madung dat sharin ya ai re. Ya na zawn ramma ni hpe sharin hpawng galaw ya ai lam gaw, ramma ni a lam magup hta ningbaw ningla kaja tai wa lu na matu, Sam mung Wunpawng laili laika ramma ni gaw, grang grak re ai laili laika htunghking, sut masa hte amyu sha lam yan ni hpe makawp maga let, tinang lagaw tinang tsap ai Wunpawng ramma ni byin tai wa na matu yaw shada let galaw ai re lam, Sam mung Wunpawng laili laika htunghking hpung ramma amu madu sara num Lahpai Seng Ja Awng tsun ai. Mai sa, anhte na ramma ni a yaw shada lam jaw gaw, ndai hte ramma ni lam magup hta ningbaw ningla kaja tai wa lu na matu ngu ai yaw shada lam kaba rai sa, ndai gaw anhte ndai num daw masum htam i, anhte na 4 ning masing kata gaw, ndai yaw shada lam kaba manga kata gaw na, lahkawng, masat lahkawng gaw ramma ni lam magup hta ningbaw ningla kaja tai wa lu na matu ngu ai yaw shada lam masing hte anhte galaw ai. Dai gaw anhte na bandung manga le i, anhte ramma dap ni a bandung, Sam mung Wunpawng laika hte htunghking hpung ramma ni gaw grak daga re ai laili laika htunghking sut masa hte amyu sha lam yan ni hpe makawp maga let tinang lagaw tinang tsap ai Wunpawng ramma ni byin tai wa na de ngu ai bandung hpe ma anhte ndai bandung npu kaw na hte anhte yaw shada lam ni hte rai na, anhte magam bungli ni hpe galaw ai. Sam mung Wunpawng laili laika htunghking hpung ramma dap kaw ginwang 19 nga ai re. Ramma sharin hpawng hta gaw, Kut Hkai ginwang, Kawnghka ginwang, Loi Dau ginwang, Hupang ginwang, Namhpaka ginwang, Mungji ginwang, Mandung ginwang, Gaming ginwang, Munggu ginwang, Mungse ginwang, Sinli ginwang na ramma ni sa du shang lawm ai rai nna, ngam ai ginwang matsat na ramma ni gaw, hkrunlam mayak amyu myu a majaw n lu sa du shang lawm ai re lam sara num matut tsun ai hpe, shi saw Amun tang madun da ai.